Qab nyob zoo rau hnub tshiab os. Hnub no ces kuv tus hlub wb yuav tuaj mus saib kuv niam lawv na. Hais tias tus nyab thiab tus nus nkawd tau me ab tshiab lawm es tus nyab mob mob lub mis no ces me ab tsis tau mis noj no ces hnub no wb tuaj mus saib na. Nyuam qhuav qos ntawm tsev tuaj mus tsis deb xwb os. Ntawm peb los los nag thiab pos huab li no ces wb tuaj mus kaw tau xwb na. Tuaj txog no ces tab tom ua rau khau dawb thiab xwb os. Los nag, tab tom npaj yuav mus no tab sis mas nplua dhau thiab. Kuv mus tsis tau ces kuv rau khau oom os. Tus hlub hais tias mus deb deb sov sov no ces rau khau liab qab xwb na. Es coj nej nrog wb mus ua ke os. Tab tom npaj tuaj mus na, pos huab nti li no xwb os. Lub niag neej toj siab no ces nyob dhuav siab dhau. Los nag li no, xyov wb yuav mus tsaus ntuj ntshai wb thiaj los txog na. Kev nkaus nkos thiab nplua nplua kawg nkaus li. Qhov ntawm peb mus saib kuv niam lawv mus ko taw ces mus li 2 xuab moos tawm na. Li 2 xuab moos thiaj txog ces ntshe wb yuav mus ntev heev li na. Ces cia wb mus txog mam thaij rau nej saib os. Thaij kuv niam lawv lub neej rau nej saib, lawv txom txom nyem kawg nkaus li. Nyob vaj tse khob khob hlab ntog ntuag xwb na. Tam sim no ces wb tuaj txog kuv niam lawv qaum tsev lawm. No ces yog kuv pog lawv cog pob kws os. Cov pob kws me me li no xwb. Pob kws nyuam qhuav tuaj zom zaws li no. Ces nej nrog kuv mus saib kuv niam thiab kuv pog lawv hais tias kuv tus nyab nkawd tau ib tug me nyuam me nyuam qhuav puv hli rau hnub no xwb no. Tab sis mas kuv tus nyab ob lub mis mob mob es cia li pais lawm no na. Pais lawm no ces me ab tsis tau mis noj no ces xyov yuav ua cas. Niag neej no txom nyem tshaj plaws thiab los tseem ho zoo li ntawd thiab ces lawv twb tsis hu tuaj qhia kuv thiab, kuv nyob deb zog thiab ces niag hmo tus nyab mob mob mis no ces lawv thiaj hu tuaj na, thiaj hu tuaj qhia kuv ces kuv thiaj tuaj saib os. Es nej nrog kuv mus saib kuv tus nyab tus me ab thiab kuv niam lawv lub tsev os. Tuaj txog pog lawm, pog nyob saum tsev, nplua nplua kawg li. Los nag, wb tuaj xyuas nkawd mob mis ne, tuaj xyuas nkawd. Tuaj txog pog ces coj pog nrog wb mus tom niam lawv na. Hnov hais tias me ab tsis tau mis noj no ces nyuaj siab kawg li. Ces tab tom npaj yuav mus lawm, nplua nplua thiab os. Pos huab nti os. Peb lub neej nyob toj siab ces pos huab ntawm nti. No ces kuv pog los laus lawm los tseem cog peb txooj taum thiab na. No ces peb hu ua taum leg no na. Kuv niam lawv lub tsev nyob tom no, pos huab nti thiab. Tuaj txog no ces coj pog wb mus tom niam lawv. Pog los laus nkag khoov khoov xwb. No nplua ces rau khau li no. Niaj hmo lawv hu neeg tuaj tias mob mob mis ne, kuv txhawj txhawj kom tias pw npau suav no. Siab laj dab tsi? Neb los los ces tau so puas tsis them ua dab tsi lawm. Tsis paub, niaj hmo niag xub haj hu deej rau ub no, haj hu deej rau ub, twg tsaus ntuj mus paub paub zog los ces tsaus ntuj ces hnub niag wb tuaj no. No yog kuv niam lawv lub tsev os. Lub tsev zoo li no xwb. Khaub hlab nyo, txom nyem kawg. Niam lub tsev ces ntuag tag li no. Peb tau ncej los khaub hlab nyo zoo li no. Tuaj txog lub tsev zoo li no. Tus nyab ces yog tus ntawm no, hnub no thiaj puv hli no na. Ob sib lauj mis los mob mob los. Mus saib me nyuam na, kuv tus nyab mob mis li ces me nyuam quaj quaj ces tus dab laug tsis tau dab ntub ces pw tsaug zog. Me ab pw no tsis tau mis noj. Tus me ab lub no xwb yuav ua cas tau mis noj. Nws niaj mob mob mis ces nws niaj lub mis pam paim lawm no na. Ces tsis tau mis noj thiab txom txom nyem ces xyov yuav ua cas. Xyov yuav ua li cas thiaj nrhiav tau nyiaj los yuav mis rau me ab ntxim hlub no. Ib tug me ab ntxhais na. Xyov yuav ua cas. Nyuam qhuav puv hli rau hnub no xwb. Lub niag neej txom txom nyem nyob tsev khaub hlab dub nti li no xwb los tseem ho zoo li no thiab. Kuv txiv mus ua zog lawm, kuv niam mus saib nyuj na. Kuv txiv twb mus ua zog yuav tau ib hlis no. Lub neej txom txom nyem ces kuv txiv mus ua zog lawm na. Ces tshuav kuv niam lawv xwb los tus nyab tau me ab tsis nyuam qhuav tsis tau puv hli thiab los tsam mob mob lub mis pais lawm thiab ces tus me ab tsis tau mis noj. Xyov yuav ua cas. Lawv lub neej txom txom nyem zoo li no, tej nyuag twj taig los zoo li no xwb os. Peb lub neej ib txwm txom txom nyem li no ces kuv mus ua kuv neej los kuv yeej txom txom nyem thiab na. Kuv yeej xav thaij kuv tus nyab lub mis rau nej saib los xyov puas zoo thaij thiab ces yog hais tias zoo thaij no nej cov phooj ywg pom los nej ho teb teb rau kuv, kuv mam rov qab tuaj thaij rau nej saib na vim tias kuv nyuam qhuav ua YouTube tshiab thiab ces tsis paub xyov thaij tau los tsis tau thiab ces tsis thaij na. Tus nyab lub mis paj paim lawm no ces ntxuav rawv tshuaj xwb os. Yog tus zaus ntawm no na, tus dab laug yog tus zaus nram no, ntawm no. Nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ib xyoos xwb na, tau thawj tug me ab ntxhais no xwb. Lub tsev zoo li no, khaub khaub hlab ntuag ntuag, txom txom nyem kawg nkaus li. Tsis muaj ib nyuag yam dab tsi los tseem zoo li no thiab xyov yuav nrhiav dab tsi rau me nyuam noj. Lub neej no mas khwv kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Txom nyem li xyov yuav muab dab tsi rau me nyuam noj na. Ces sij hawm no peb twb noj su tag los wb yuav mus tsev ces thaij me ab ib qho me me rau nej saib. Tsis tau mis noj ces pub me ntsis mis nyuj li no rau noj xwb os. Tus me me ntxim ntxim hlub heev tsis tau mis noj na, nyuam qhuav puv hli rau hnub no. Ces kuv tus nus tab tom pub mis rau nws noj, kuv tus nyab mob mob lub mis thiab ces nws mus pw tom no. Ces kuv yuav mus tsev lawm ces thaij ib qho me me rau nej saib os. Tus nyab tab tom pw ntawm no lawm na, nws mob mob mis thiab nws ob lub mis pam pam li ces noj tsis tau ib nyuag qho mov li. Ces kuv tab tom yuav mus tsev ces thaij li no qho me me rau nej saib os. No yog kuv niam na, tab tom mus tsev, kuv niam tab tom xa kuv. No yog kuv tus dab laug me na, dab laug yau, qhuav muaj 8 xyoo xwb, txom txom nyem thiab khaub khaub hlab li no. Kuv niam los laus laus txom txom nyem kawg nkaus li na, kuv txiv mus ua zog lawm ces tshuav lawv ob peb leeg nyob vaj tsev khaub hlab hnyo nphob xov li no los tseem muaj mob ntsuav thiab. Xyov yuav ua cas nrhiav nyiaj los yuav mis rau me nyuam noj. Ces wb mus tsev os, ces tshuav kuv niam nyob ntshai kuv niam yuav khwv heev na. Neb wb mus wb ua hauj lwm li, nyob nrog neb ua hauj lwm us. Mus lawm, xyuas tim nyab us, xyuas tim nyab nrog nthe li ua hauj lwm teb. Ob peb hnub teb hab sij tsis zoo ni haus dej rau wb. Paub muab tsis rau me nyuam noj thiab, hais li wb mus ub lawm. Yog tsis zoo ni ho hu dej rau wb us. Tseem sib mus paub zog teb. Txiv los ni hu dej wb puas khoom tuaj. No ces yog kuv niam lawv cov teb na. Fab hnyo ces cov niag teb cuag nroj tsis tuag tes. Cov teb cuag nej tua nroj tsis tuag. Fab hnyo li no, pob kws tuaj tuaj li no los nroj fab fab tsis kav tuag thiab. Ces wb los mus tsev os. Tuaj pom lawv lub neej txom txom nyem ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Niag vaj tsev khaub khaub hlab li no. Wb los mus ces kuv niam nyob ntawm qhov rooj ntsia wb os. Txom nyem tshaj plaws li, lub niag neej nyob toj siab, nyob puag pem tej niag toj roob li no ces txom nyem kawg nkaus li. Ces wb tab tom npaj siab mus tsev lauj. No no kawg nkaus li. Ob me ua hauj lwm. Los mus lauj. Saib pog seb pog puas tawm tuaj ib pliag thiab ces wb mus tsev os. Pog, wb mus tsev lauj. Mus lawm, yuav tsaus ntuj. Tsis xav noj ces tsis noj. Ntshai wb mus txog tsaus ntuj os. Pog nyob ntawm no ces wb mus, ces wb tab tom npaj siab los mus tsev lauj. Pog nyob ntawm no saib os. Ces wb los mus tsev os. Thaij ntev ntev thiab ces wb tab tom mus tsev na. Thaij li no xwb mus tsev lawm. Ntev ntev ces mus tsev na, mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej os.